ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံး မင်္ဂလာပါ။ ယခုတစ်ခါ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာကတော့ ထီပေါက်ဂါထာဟု နာမည်ကြီးသော အင်္ဂုတ္တပါဠိတော်လာ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ စကားတော်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ ထီထိုးတာ ဝါသနာပါသူများအတွက် ဤဂါထာကို ရွတ်ဖတ်၍ ထီထိုးလျှင် ကံဆိုးများပျောက်၍ ကံကောင်းများရောက်ကာ ကံပွင့်လက်ပွင့် ထီပေါက်နိုင်ခြေများပါတယ်။ ယုံကြည်စွာ နာယူမှတ်သားကြကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇantānaṃ Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṃ gaṇatānaṃ. Yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena, tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, etena tisahassena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamāsālāgaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno, Etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ sālakaṅkanaṃ dānaṃ, yadidaṃ guṇadāno, etena saccavajjena tadā me hotu sabbadā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu.